איינער אריינגעגאנגען צו ר' מרדכי'לע נאדווארנער, עס איז געווען אינמיטן חודש אלול, און ער איז געווען א בעל תפילה א חזן, האט ער זיך געזעגנט, האט ער געזאגט אז ער מוז צוריק פארן, ער דארף אויך אריינקוקן אין מחזור, א בעל תפילה דארף אויך אריינקוקן אין מחזור, זאגט ר' מרדכי'לע נאדווארנער אז די מחזור איז די זעלבע זאך פון יעדן יאר, דארפסט נישט אריינקוקן, בעסער קוק אריין אין זיך, בעסער קוק אריין אין זיך, אריינקוקן אין זיך, געווען א איד אין בני ברק געהייסן ר' משה בוים. א זקן מופלג א הונדערטער, ער איז אלט געווען הונדערט יאר, ער האט זיך געדרייט ביים ישמח ישראל, האט ער געזאגט ער איז געווען אינמיטן חודש אלול ביים ישמח ישראל, און האט זיך געזעגנט אזוי אינמיטן חודש אלול האט זיך געזעגנט אין אלכסנדר, און האט זיך געזעגנט מיט אים, ער איז אהיים געפארן האט ער געזאגט אז ער איז א בעל משכיל, דער עולם ווייסט ווער איז א בעל משכיל, די פוילישע אידן רופן אן בעל משכיל וואס הייבט אן פסוקי דזמרה, וואס הייבט אן פסוקי דזמרה, בעל משכיל. פרעגט אים ישמח ישראל וואס הייסט עס בעל משכיל? ער הייבט אן, די פסוקי דזמרה, ער הייבט אן, אה, זאלסטו וויסן משה'לע מיט וועמען דו הייבסט זיך אן, א כתיבה וחתימה טובה. זאלסטו וויסן מיט וועמען דו הייבסט זיך אן, א בעל משכיל הייבסט אן, זאלסט וויסן דו הייבסט זיך אן, א כתיבה וחתימה טובה. על כל פנים אז איר פארשטייט ווי האט איר געזאגט, מען האלט דא ביי פסח השער רבותי מען גייט אריין יעצט אין אנדערע טעג, סליחות טעג. דער חידושי הרי"ם שרייבט אז דער נביא זאגט החרשים שמעו והעיוורים הביטו לראות. זאגט און פארשטיי נישט וואס איז א טויבער זאל הערן? ביסט א טויבער זאל הערן? ביסט א בלינדער זאל זעהן? וואס וואס איז פשט אין דעם? זאגט דער חידושי הרי"ם דעם לשון ישנם זמנים כה גבוהים ס'דא אזעלכע הויכע צייטן שאפילו החרש שומע והעיוור רואה ס'דא אזעלכע הויכע צייטן וואס אפילו א טויבער הערט און א בלינדער זעהט אפילו א טויבער קומט א שבת סליחות אפילו א טויבער הערט אפילו איינער וואס איז נעבעך חרש לבם החרש היה לבם, ער הערט אויך. אפילו א בלינדער זעט. ווי די קאצקער רבי זאגט החרשים שמעו, זאגט מען בעט די טויבע הער אויף צו זיין טויב צו סליחות. כי קרא אל אלוקיך, ידע יששת אלוקים לנו, כי ווי שלאפסטו? נאר ער זאגט נאך רבי חיים בריסקער האט געזאגט אז ס'איז געווען די אמאל שמוגלען סחורה, דאך געווען פון די גרעסטע עבירות, שמוגלען סחורה, מ'האט געכאפט איינער האט געשמוגלט סחורה, אויך צוגענומען גאנצע פארמעגן, און נאך געזעצן אין בור אין תפיסה לאורך ימים. קיצור, די שמוגלערס, וויאזוי איז דאס געגאנגען? זיי האבן זיי האבן קובע געווען עפעס א בעל עגלה, א בעל עגלה וואס ער האט געטון דעם פאר, ער פלעגט עס שמוגלען, ער האט מיטן תימן אריבער געפארן, ער האט געטון אין דעם סוגיא, און קיצור, זיי האבן קובע געווען, דער סוחר האט גערעדט מיטן בעל עגלה, ער האט קובע געווען א תאריך, א דאטום, א טאג ווען מען גייט עס מאכן, זאגט רבי חיים בריסקער, דער סוחר וואס האט קובע געווען דעם בעל עגלה, פון דעם טאג וואס ער האט קובע געווען וואס ער גייט מאכן, פון דעם טאג איז ער האט נאר קובע געווען, ער ביינאכט קען שוין נישט שלאפן. מען קען נישט שלאפן ביינאכט. ער ווייסט אז מען כאפט אים, און מען רעדט שוין נישט ער ווערט א ארעמאן, און מען רעדט שוין נישט ער גייט אין בור על אורך ימים. די בעל עגלה זאגט ר' חיים בריסקער ווי נישט ווי ער שלאפט. פארוואס? צוויי זאכן, אפילו מען כאפט, ער איז דאך נישט די בעל עבירה דא. ער איז נישט דער, ער איז די בעל עגלה, ער איז נישט די בעל עבירה. און און ווייטער, ער איז אויך ווי נישט ווי צוגעוואוינט, ער מאכט זיך אויס כסדר. און ממילא איז ביי אים איז עס נישט אזוי איין מאל, ער מאכט, ער שלאפט ביינאכט. זאג רבי חיים, אבער ס'קומט די וואך וואס מ'דארף אריבערפארן, וואס מ'דארף עס מאכן די זאך, איז די בעל עגלה שלאפט שוין אויך נישט ביינאכט. דער וואס איז בעל עגלה שלאפט אויך נישט, איז נישט מ'גייט דא כאפן איז. די איינציגסטע וואס שלאפט רואיג אפילו אין דעם וואך, נישט נאר אין דעם וואך, אין די זעלבן נאכט ווען מ'גייט אריבער, ווער? שלאפט רואיג, ווער איז דאס? די פערד. ביים פערד גיין אין מישרים און גיין דארטן ביי דעם גרעניץ ווי מען קוקט איבער די סחורה איז די זעלבע זאך. איי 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 זאגט רבי חיים בריסקער דא שרייט דוד המלך אל תהיו כסוס. ס'איז דא איינער וואס גיט זיך א כאפ פונקט ווי דעם סוחר חודש אלול ראש חודש אלול ער נעמט זיך תשובה טון. איז דא איינער ווי די בעל עגלה קומט שבת סליחות גיט זיך א כאפ אויף זאגט ער די איינציגער וואס כאפט זיך נאכנישט אויף איז אל תהיו כסוס. זיי נישט קיין פערד פארשטיי מען גייט דא באלד בודק זיין די סחורה מען גייט אריבער כבני מרון באלד. מען גייט אריבער גיין כבני מרון מען גייט בודק זיין די סחורה, ממילא איז זיי פרייליך און גיב זיך א כאפ אויף, גיב זיך א שאקל, גיב זיך גיב זיך א כאפ אויף אביסל, פארשטיי גייסט אריין אין אנדערע טעג, גייסט אריין אין סליחות טעג, גיב זיך א גיב זיך א ריר, גיב זיך א שאקל. אזוי זיין אביסעלע וויאזוי די בליק וויאזוי ראשונים האבן געקוקט אויף סליחות טעג, וואס דאס מיינט סליחות טעג ביי ראשונים. יא, די לקט יושר ברענגט, רבותי איך רעד נישט וועגן למעשה, די וואס איך זאג יעצט איז נישט אויף למעשה היינט די שוואכע דורות, אבער איך רעד דא די בליק וויאזוי ראשונים האבן אנגעקוקט די סליחות טעג, איך רעד נישט למעשה, היינט שוואכע דורות, אבער די בליק, די לקט יושר ברענגט, אז די פרעגן דעם תרומת הדשן, נאך געווען פון רבותינו הראשונים, עס איז ידוע אין די ראשונים און אין פוסקים ווערט דאך געברענגט וועגן פאסטן סליחות טעג, שטייט דאך וועגן פאסטן סליחות טעג. סליחות טעג, ברענגט די לקט יושר פעם אחת ביקשתי ממנו. כ'האב געבעטן פון דעם רעבן דעם תרומת הדשן האט ער געבעטן להתיר לי לאכול בסליחות זאל מיר מתיר זיין איך זאל נישט דארפן פאסטן סליחות טעג איך זאל קענען עסן כדי שאוכל ללמוד כמו בשאר הימים ווייל אזוי וועל איך האבן כוחות צו לערנען פונקט ווי אנדערע טעג. כ'האב אים געבעטן ער זאל מיר מתיר זיין צו עסן ווייל איך זאל קענען לערנען ווי אנדערע טעג. הערט וואס האט אים געענטפערט, ואמר, האט די תרומת הדשן אים געענטפערט, גם הקדמונים יודעים זה הטעם, די קדמונים וואס האבן מתקן געווען די תעניתים אויף סליחות טעג, האבן אויך געוואוסט אז מען וועט נישט קענען לערנען מיט א תענית פונקט ווי אנדערע טעג, און ומכל מקום תקנו להתענות בסליחות, אפילו אויך האט מען מתקן געווען יא צו פאסטן, ווייסט פארוואס? אף על פי שאינם יכולין ללמוד כמו בשאר ימות השנה, אפילו מען קען נישט לערנען ווי א גאנץ יאר, פארוואס? ווייל ס'איז אנדערע טעג, ולכן אינני מתיר לך, איך בין דיר נישט מתיר. האט ער מיר נישט מתיר געווען. רבותי איך האב אייך מקדים געווען, איך רעד נישט וועגן פאסטן, איך רעד נישט וועגן אנטי שוואכע דורות, נאר מען רעדט דא אויף די גלידה, אויף די פאלאפעל, אויף די אייסעס, אויף די פאלאפל, אויף די אויגן, אויף די מויל, פארשטיי וואס דא טוט זיך, ס'איז אנדערע טעג, האט איר נישט געקענט מתיר זיין אזא זאך, מען רעדט בכלל נישט וועגן פאסטן, נאר מען רעדט אז ס'איז וויסן ס'איז אנדערע טעג, גיב זיך א שאקל אביסל. אביסל אויף זיך אויפהייבן קדש עצמך, פארשטייסט אנדערע טעג, אנדערע טעג לעבט מען אנדערש, מען אטעמט אנדערש. מאך נישט מער קיין שאקל. מאך. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פארשטייסט אנדערע טעג. דא א לשון, א באקאנטע לשון פון רבינו יונה ברענגט א מדרש, דער עולם ווייסט אבער אז משל לכס של כס ליסטים. שחבשן המלך בבית האסירים, דער מלך האט זיי איינגעזעצט אין בית האסירים א כת פון ליסטים, זאגט דער רבינו יונה וחסרי מחתרת, זיי האבן אונטערגעגראבן א מחתרת, פרצו ויעבורו, די ליסטים האבן אונטערגעגראבן א מחתרת און זענען ארויסגעגאנגען, ונשאר אחד מהם, איינער איז געבליבן, זאגט דער רבינו יונה בא שר בית הסוהר, דער שר בית הסוהר וראה מחתרת חתירה, ער האט געזען א מחתרת חתירה והאיש ההוא עודנו עצור, ער האט געזען איינער איז נאך געבליבן, זאגט רבינו יונה ויך אותו במטהו, האט אים געגעבן א קלאפ מיטן שטעקעלע אויפן קאפ, און האט אים געזאגט אמר לו, דער שר בית הסוהר האט געזאגט פאר דעם מענטשן, קשה יום, הלא המחתרת חתירה לפניך, ואיך לא מיהרת המלט על נפשך. ס'איז דאך דא א מחתרת, ואיך לא מיהרת המלט על נפשך, וואס ביסטו געבליבן אינעווענדיג? סליחות טעג איז דאך די מחתרת וואס די אייבערשטער גיט פאר יעדן אידן זיך קויפן א זיס יאר א לעכטיג יאר, המחתרת חתירה לפניך ואיך לא מיהרת המלט על נפשך. בעל המוסר מדייק אז די לשון רבינו יונה איז קשה יום, אזוי שטייט דא קשה יום, על המחתרת חתירה לפניך. וואס איז קשה יום? איך בין פארוואס איז ער נישט ארויס דער מענטש? אלע זענען ארויס פארוואס איז ער נישט ארויס? דו ווייסט וואס איך וואלט אים גערופן? אדער א פחדן אדער א עצלן אדער א פאלער אדער א פאלער אדער א פחדן האט מורא. וואס איז קשה יום? די קשה יום איז די טייטש איך ווייס ס'איז סליחות'דיג אבער דו ווייסט א שוועריקייט מען גייט אריבער. מ'איז אזוי מבולבל מיט טשטוש, ווייסט א שווערע די קשיים מיט אלע קשיים, אבער ס'קומט אזעלכע טעג ס'א מחתרת חתירה, לאז אפ אלע שטותים מיט די אלע קשיים, אבער די ביסט דאך יעצט אין מחתרת חתירה אין אזעלכע הויכע טעג, איך לא מיהרתי אמונת נפשך, לאו בכל יום יתרחש ניסא איז דאך יעצט א מחתרת חתירה.